Ma lähen võtan juua, tahate ka midagi? Ei. Armas vest. Jäta, no mis sa teed sellise asja? Õudne Hiina. Tea, vist lähme meie välja pärast. Tule, Liis. Lähme uue. 13:10. Ants! Sa valisid välja, mis sa tahad või? Kummirõngas tahan. Mis kummirõngas? Seda. Ei, seda küll ei võta, see pane tagasi. Aitäh. Seda me ei võta, see pane tagasi. Ants. Lähme parem koos ujuma. Need rõngad ja draakonid, need on lahedad küll, aga nad on tegelikult sama ohtlikud kui päris draakonid. Mis mõttes? Nad lähevad väga kergesti katki. Ja suure tuulega nad viivad sind ei tea kus kaugele sügavasse vette. Ja on olnud juhuseid, kus laps keerab ennast selle rõngaga tagurpidi ja ei saa enam õigesse asendisse. Jääb siia vee alla vangi. Saad aru? Okei. Come on, võtke õlle ka, näe. Mina küll ei viits 2 päeva nüüd siidrit törpida. Võta siis. Mis asja sa komandad? See on ikka mingi totaalne külapood, siin pole mitte midagi. Ära vingu. Ma aitab ka. Oh, ma võtan ankrut, see tõmbab normaalselt käima vähemalt. Võta mulle ka. Makske minu eest ka. Vaata, kuidas meistrid sõidavad. Pärast proovime jõe peal järgi. See tundub ikka natuke liiga ohtlik. Come on, Eestis ei ole ühtegi ohtlikku jõge. No mis munete, nüüd hakkame liikuma. Tükk maad veel sõitele. Ma maksan selle ära. Tege ähku. Mõtetu enne. Miks ma ei või burgerit võtta? Meil on auto süüa täis. Aga kui ma tahan. Siin rannas ei ole mitte kedagi, sest täiega salaja. Vesi ja ilge supp. Jep, seesama. Ja. Vaada. Inimene koosneb olenevalt vanusest umbes 55–75% ulatuses veest. Kui kopsud õhuga täita, hõljub inimene veepinna lähedal suurema jõupingutuseta. Ujudes on võimatu vahet teha, kas viibid 1,5 meetrises või näiteks 320 meetrises vees. Seepärast tuleks võimalusel alati ujuda nii, et jalad ilma probleemideta põhja ulatuksid. Sel juhul saab lihaskrambi ja muud eluohtlikud probleemid lahendada lihtsalt püsti tõusmisega. Kuulge, ärge hüpake, te ei tea ju, mis põhi siin on. Põhi siin on. Kohe saab teada. Teakrat, sa oled passid.
On olukordi, kui su sõbrad hindavad oma võimeid üle. Olgugi, et Mikk käis siin järves väiksena ujumas, võib täna olla järve põhis ootuks teine. Kunagi ei tea, mida meist eelnev seltskond on siia vette visanud. Katkised pudelikaelad, autoveljed või teravad oksad võivad sind või sinu sõpra jäädavalt vigastada. Ja üldse ei tasu vette minekuga eriti kiirustada. Eriti siis, kui on tegemist tundmatu kohaga. Kõige hullem on tundmatus kohas vettehüpe. Igal aastal hukub või jääb ratastooli seljaaju vigastuse tõttu mitmeid noori mehi. Halvatuse raskusaste sõltub tavaliselt sellest, kui kõrgelt selgrooaju kahjustada saab. Kõige ülemiste kaelalülide korral on tavaliselt tulemuseks kohene surm. Mida allapoole jääb vigastus, seda tõenäolisem on, et liikuma jäävad silmad, kael, õlad, käed. Mõnikord saabub surm alles pärast mõnekümne aastast halvatust. Sellist saatust ei sooviks me ju kellelegi. Okei, lähen paneme neid telgi nüüd püsti. Panen autora. Kuule, ole ja helista mulle esmaspäevaks. Jah. Liisi. Ja kõik. Nii, Ants, auto. Ei. Ilma kott kaasa. Vaata, täna on isegi lained. Meretuul tähendab, vesi on soe. Nii? Ja kus me lähme sinna või? Vähe rahvast. Hea. Tea, paneks sinna puta juurde. Putkasse ei taha minna päevitama. Imelik veits või? Ei või? No ei tea, lähme vaatame. Kui võimalik, vali ujumiskohaks alati avalik rand, kus on ka vetelpäästjad. Seal on veepõhi kontrollitud ja vetelpäästjad märkavad ka muid ohte, mis rannas varitseda võivad. Minu vanemad tegid väga õige valiku, sest eriti lastega tuleb seda arvestada. Kui soovid ujuda mõnes privaatsemas kohas, hinda alati veetemperatuuri, läbipaistvust, sügavust, voolu, lainetust, kaldaid ja põhja. Näiteks tiikide ja karjääride põhi võib väga järsku sügavaks minna. Mere ja jõevesi on aga tavaliselt külmem kui teistes veekogudes. Lisaks võib seal olla salakaval vool või lainetus. Sa pead enda otsa kõrgemal hoidma, sest näed kohe. Hoian. Tööta, printsess. Kelle paat see on üldse? Venna oma! Ta on see aasta sõitmas ka käinud. Kurat, ma ei teagi. Ikka vast on, jah, eelmine aasta käis pidevalt. Mitmekesi nad sõidavad sellega. 2 vist. Tegelikult ma ei tea. Aga see on ikka okei, kui me 3 lähme, jah? Mida sa põed? Siis me lähme nüüd tagasi või? Ise tead, ma lähen igal juhul jõele. Sa võid autoga meile teise otsa vastu sõita, kui väga kardad. No muud, ärg põe.
Päästeveste on palju erinevaid, kuid oluline on ükskõik milline neist paadis viibimise ajaks selga panna, sest ohuolukorras on see ülimalt keeruline või lausa võimatu. Peaaegu kõik veesõidukite õnnetuste ohvrid oleksid elus, kui neil olnuks seljas päästevest. Vest peab olema kandjale sobiva suurusega, näiteks lastele on laste suurused ja kõik kinnitused tuleb hoolikalt sulgeda ja pingutada. Päästevesti kandes võid olla kindel, et ootamatult vette sattudes on sul lisaaega parima võimaliku pääsetee leidmiseks. Isegi kui oled hea ujuja, võivad ootamatused nagu külm vesi, kauge kallas, tugev vool või laine või mõni muu säärane faktor sinu ellujäämislootust tugevalt vähendada. Kelle jaoks sa need kaasa võtsid? Ei no, meie jaoks see jõgi läheb peale seda käänakut päris karmiks ja peaksime need ikka igaks juhuks selga panema. Asja, kuidas ma arvutan? Minu poolest võid kõik kolm ka selga panna, mina oskan ujuda küll. Aga ma panen ikka vähemalt paati, siis saame võtta, kui on vaja, eks ole. Jolo, mees! Miks räti kelle haiseb, nagu ma ei tea. Varm. Sinu sokid said. Ja Pirksipulm tuleb ka nüüd. Kuule, aga see tähendab seda, et see Jaanik võitis selle kihlve? Mis kihlve? No, see kihlve ju, et kumb neist esimesena abiellub. See oli mingi mitu aastat tagasi. Mingi tüüpiline kosmojutt. Ei, veame parem ise kihle, et kes meist esimesena vette jõuab? Mis mõttes? Noh, et kes meist nagu esimesena vette jõuab? Kümpamängu, et ma. Ai, Andres. Kust sa minu otsa vahita? Heive. Ma käisin päeval juba 10 korda ujumas. Ma joon vee ennem soojaks. Selle siidriga. Pehmo. Davai, teeme. Aga teeme nii, et õlle tuleb enne ära juua. No kuulge, te olete juba niigi purjus. Teeme nii. Ma annan teile mõlemale 10 eurot, kui te lihtsalt maha istute. Võib, pärast. Aga õige, Maire. Istu sina rahulikult. Poisid, olete valmis, jah? Andres. Davai, minu märguande peale. Tähelepanu! Andres? Valmis olla. Läks. Lõpetage ära. Mis teil viga on? Maist kuni septembrini upub kõige rohkem inimesi. Enim just suvekuudel. Põhiliselt noored ja keskealised mehed. Enamus joobes. Alkohol mõjutab olenevalt kogusest keha motoorikat. Joobes inimese väikeaju, cerebrellum, ei fikseeri tasakaaluelundi vestibulaaraparaadi signaale adekvaatselt ja selle tulemusel tekib näiteks maismaal tuikumine. Vees aga võib hetkeline tasakaalukaotus tähendada vee ootamatut hingamisteedesse tõmbamist. Järgneb momentaalne surmahirm ja paaniline rapsimine, mis on väga ohtlikud isegi päris madalas vees. Need on motoorsed refleksid, mida inimene mõtlemisega ei kontrolli. Lisaks on vesi enamasti jahedam kui õhk. Külmas tõmbuvad inimese veresooned spasmi. Alkohol aga ajab veresooned laiaks, mis tähendab südamele järsku suurt koormust. See võib tekitada eluohtliku südamerütmi häire ning tuua kaasa teadvuse kadumise. Pimedas ujumine pole üldse mõistlik tegu, kuna siis ei märka me vees ohtlikke esemeid. Samuti võib kaduda suunataju ja võime end kaldast ootamatult kaugele avastada. Kümpa laenud! Nõrk! Kuhu sa lähed nüüd? Oi, kangelane.
Noh, jäid oma 10 eurost ilma või? Kus sa võitsi jätsid? Ujub seal kuskil. Teeb oma auringe või midagi, ma ei tea. On valmis ka? Toob siis tomatit kurki ka? Rivo! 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 Mis mõttes tuleb läbi? Tal ei ole mingit mõtet läbi tulla, kui mind ei ole. No just. Jah. Kuulge, palun, ärge ajage mulle liiva peale. Vaata, mis te teete. Läheme ujuma. Jaa, varsti kohe läheme. Läheme kohe. Mina ei tea, rääkige issiga, mina ei tule. Eks me lennukiga ei hakka saatma neile ju seda. Issi, me lähme ujuma. Ma pole suve jooksul särki seljast ära saanud. Räägime esmaspäeval. Kus lapsed on? Läksid sinuga ujuma. Siis ei läinud sinuga ujuma. Ma ei tea, nad olid just siin. Liisi! Liisi! Väike poiss ei ole siit läinud. Ants! Liisi! Ants! Sõua nüüd! Jõua, pea vastu! Kus Risto on? Risto! Risto! Rivo!
võtame maha. Rumal viga, et Ristoga nii läks. See on meie kõigi süü, et me lasime oma sõbral purjus peaga vette minna. Me mõlemad Siimuga vastutame. Ma ju tean, et ta oli jõulud. Kõik olime. Ma ise julgustasin teda veel kihla vedama. Ma ei tea, mis meile pähe lõi. Sõbrad nii ei tee. Mu sõpra peab hoidma. Ära lase oma sõbral purjus peaga vette minna. Ära lase tal ujuda pimedas ja tundmatus kohas. Ära lase oma sõpra paadiga veekogule, kui tal ei ole päästevesti. Häda korral. Helista viivitamatult 112 ja püüa jääda rahulikuks. Ja mis kõige olulisem? Peata oma sõber enne, kui on hilja. Kodutiigid tekitavad lastes suurt uudishimu ja on eriti ohtlikud just kõige väiksematele. Sageli on vee sügavus ettearvamatu, kaldad järsud ja põhimudane. Teinekord piisab traagiliseks õnnetuseks sellest, et vanemad vaid mõneks hetkeks tähelepanu kaotavad. Õnneks on kodutiikide ümber võimalik spetsiaalsed aiad ehitada. Väga oluline on hakata lapsega juba päris varases eas rääkima erinevate veekogudega seotud ohtudest. Minu lähedased jõudsid mind enne takistada, kui ma merre jõudsin tormata. Tähelepanuta jätmise korral oleks võinud ka minu juhtum halvasti lõppeda. Aga ka kodus pole ma kaitsnud. Ants, tule tuppari.